channel Rahasia Novel Pratama, channel yang memberikan paling bermanfaat bagi kita semua. Kalian tidak tahu kalau itu apa? Kita lihat saja. Saya akan mukbang ayam geprek dan cimol setan. Oke, kita mulai saja mukbangnya sekarang juga. Ini sambal gepreknya. Kita taburin di atas ayam geprek ini. Oke, ya. Ini dia. Oke, kita berdoa dulu sebelum makan. Amin. Ya, langsung saja kita mulai. Oke. Timun. Oke, timun. Gue berbuat kayak ini karena gue itu bela-belain buat lo semua.